Hello guys, nadam jing u hinam? Keini jong kadam jing e. Kipa mama jing e, tuni nikho hi Pathen in damna eipe kit uvin, nanghon jong ka video nahin ve thei kit uvin, keinin jong video kahin semkhom thei henin, chule hitobang video sem thei dinga Pathen in damna eipeh jiuvin amasapen in Pathen chu loupina kahin pe masapen in, Pathen chu tule atonsot in loupina um jing hen ti chu a first ahilou le amasapen a kahin seinom pipen hin tin. Abana hin seinom chu ipi ham tile, tuni nikho a video ihin semlou nau hi ipi jeh ham ti chu chomcha hin sei kit ing katin. Tuni nikho a video hin semlou nau hi ajeh chu ahile, tua kakoma tou kasopipa, ahilou le ka upa, ka upu neo hi, ama hi tuletua hi ama hita hi, kakho uva hi ama hi, iti sei a changa hita hi um ahin. Hijeh chun ken jong kapunan kalungset, hichun tunia hi ken jong thei khamkham le nei khamkham a hi ama koma hi, bol thei khamkham a hi, thilpha bol ding tohgon neina jal a chu tuni nikho a video kahin semkhom han ahin. Aman jong kipah tah in kaga sei in ahile, video sem te, tin hiti chun kaga ti in ahile, aman jong kipah tah in ahin sanpeh, ama chunga kipa thu kahin sei. Pao me upu neo. Thina bu hen, ti chu kahin sei in tin na. Prize chu jou lang le, achen lang le, in bol diu, in mu diu hin. Hijeh chun nangho jong apatna pat a chen chan navet lou uva le namu lou diu hin. Hijeh chun apatna pat a chen chan nahin vet teitei diu hin tin, ni na ba pang pao masapen in. Pathen in hitobanga hiche thilpha bol thei dinga eikoina ban uva jong, hiche bol thei jiu hi ipi jeh ham tia le, ipi a kona hung um thei ham tia le. Kei het dan a le, kei mu dan a hi, hiche YouTube kahin hon nia kona hin, Pathen lungset jal in eingailu le eilungset atam mama jing in, toh kilhon chun hiche video hin sponsor ahilou le hiche video sem thei dinga kaum jing hi mi khat jeh hin. Hiche mi khat chu amin vang hin sei pong katin, hijongle alim vang chu kahin upload ding, alim chu kahin tahdoh ding a. Hin kitahdoh ding ama chu amin jong lai a chu kahin ti tha ding, chu ta chu nin het diu ahitan. Ama hi neokhat hin sei ti le dang ama hi tuletua hi, keiho classmate Rengkai a kakaikhompiu, kasopinu, Huainu ahin, ama chu lim jong chu lai chu kahin tahdoh ding ahin. Ama chu kipa thu, achunga kipa thu sei jou lou kahin phongin, tuni nikho hi nang jal a hitobang video hi hung kibol thei bouvin. Hijeh chun malam hinkho a jong kisupport to jing u hitin, khat le khat kidomsang to jing u hitin, nang beiyin kei kamu, kahin jou pon, kei beiyin nang nahin jou pon na. Hiche bang chun ken video kahin sem ding, nangho jong nahin vet ding u. Ken video kasem a chu nangho navet lou le, kahin kit lou hin. Hijeh chun ikithukhom jing diu hi, ikideisah pipen u hin tin. Hijeh chun tu jong tam sei lou hitin, hijeh chun thu hi tam sei a le sei chu tam nom jing na. Ibol ding chu bol lou hitin, chu chaisah jing u hite. Tuni dinga chun, hijongle prize ahilou le, gift ahilou ahile, thilpha ibol ding pen u chu, tuni nikho a gift ahilou le, video isem louna pen u chu nabol jing tau, nalut jing tau tin. Hichu ipi ham tia le, amin jong kasei naipon, tunia kapeh ding, ka upan jong ahe naipon. Ahijongle, nalung katin, neo entertainment tabang tah in ama jong, hiche chungchang hi dong katin na, neocha khat bou kahin doh le. Ipi ham tia le, hiche hin, aman jong ahe naipon, achunga jong hi lekha, alanga hi, abong ja hi, lekha kachun ahin, lekha kasel ahin, ipi jeh a kasel ham tile, a gift ahi, asunga hi, ahet lou ding na, ahet ding kadei nailou. Gift random thei na, surprise a kapeh nom ahin. Tia chu aman jong ipi tabang ham. Ipi a vetna kona hi ipi gift ham ti hi, aman idea kona na, tuletua idea kona hi ipi ham ti hi, ga seisah u te na, ipi jam sei u pu neo. Ka tham thei ham. Na tham thei le. Ka hin jat ani ti hi. Neh thei jing te, neh thei na. Neh thei chu tam in na. Ipi neh thei ham, na sei di a le. Gift jong chap di mai thei, keima personal a kona na. Gift jong um be thei. Gift kapeh di hi. Neh thei jong chu um na le. Neh thei. Ka ging cha ka tham le. Plastic cover chu ka akija in. Biscuit jong hin te, biscuit hi ding in ka ging cha in ahi la. Adang hi Mimi. Adang Wai Wai. Try kit ta, try kit ta. Lays. Try kit ta, try kit ta. Ye do. Try ta. A last na ding sei to. Ta na giak tuk cha ding na sei di. Di le di lou le last na di ta na. Last na di ta na ta he. Ta na sei chu khat cha lou lou ya na. Cha chu try kit ta khat le. Last na di. Hi guys, hi diam na. Dry cake. Hi kit lou. Hin sei tang na. Hin sei ding o. Asunga um hi, ipi ham tia le, noodles, na, noodles, acha. Sam ho khu hi. Het tam ta chu. Tua hi aman hin hong in tin asunga um hi, Ipi ham ti chu hin vele kipa um inte. Thank you. Masao te video. Thank you so much. Welcome. Ave ne view te na le. Video ne view te sunga hin. Ka sei chu ti na. Atam tu ba hon jong thong thei te bi. Sa ke hon. Simple tha ka koi jo. Si chat le. Oh, jong jo na. Sa. Ha ke da he. Si he guys. Wow. Guys. Kipa wala, kipa wala. Dim si he lot de he na. Ka kipa wala ti he. Hello guys, si he tuni ni kwa. Tuni ni kwa gi bo na. Si he boy guys. Ama jong ani ni en tin na. Damtheina nei in tin kipana, halna, nopsahna, tahsa le lhagao lama khantouna nei ti ding ka deisah vang kan bolpi he na guys. Chuan ya phan chu hin sei nom na. Ngai tiro, ngai tiro. Cha nai poi na. Lai di. Ka sei nom na lai ya. Ka sei bu he le. Ka kipa mama jing na. Hiche go pa he, tu le tua he ma hi teacher a pang in na. Teacher a pang chung chon a jong ka kipapi chu ipi ham tile, hiche video kan sim han chu ka kipapi chu ipi ham tile. Hiche question kan do he man jong. Kiti sei ham, kipa tah in na, enjoyment thet in houpi ni la, chunga kipa tah ve, ka sei kit e. Ajeh chu ken mi tia friend kiti ho hi ka ngaisang hi na. Mi houpi la thip det but ti ho hi, ken kiti sei ham, akisah ta mang ka gel jing ka houpi thei pon na. Kitia mi houpi len, friend kitia mi na ho hi, ken jong ka ngaisang in. Ajeh chun school hihen lang, houin hihen lang, ahilou le insung hihen lang, hoilai mun a iche nau jong le, sopite ho, ai, video hin ve jouse ho, lungset tah in. Hoilai lai hijongle min question eidoh teng ule, hung lut tan donbut jiu tin. Thil hi ahi chat chat na, ahi chat chat hi donbut jiu tin, hichun kipah tan um ji leu hen. Mi lunglhai nang itu jing diu ahi, ti chu ahi. Hichu ken ka kipah vetsah nan, answer chu asunga um chu ipi ham tia ka doh jing lai chun, ama jong sei dih pon, jongle answer ahin bol na, aman jong hitia try ahin bol pa chu appreciate na jal in ken bang khat kape nom kit in, chu ipi ham tile, tia kan lui doh ding. Acha. Ai, sa ni bi ese ai pon. Sei ko e. Chi, chi, chi. Jen tla ki jing kan ti me. Thank you, thank you. Ka ve bang kipa chu kan sei. Chu e boy guys, kipa na jal a hung kibol hin. Tu hin ka sopipa ko pa hi. Asei nom um le, chomcha na sao jong la. Apat apat chi chan ma kan ti doh le tai. Masapen, hitabang thilpha bol thei dinga, ka nao, Honpao, aman lunggel ahin nei a, lungtup ahin nei a, hitabang hi boldoh thei dinga aum jeh in, ama chunga kipa thu ka phong in, le ama jal in jong Pathen thangvahna ka pe e. Chule hitabang hi, kimo boldoh thei lou hi na, hiche boldoh dinga jong, hijeh jong aman ahin sei tan, i sopinu, i naonu, Lenkai School a kona sponsor khat hung um hin na. Aman ahin pe a kon ahi jeh chun. Ama a kona jong hitabang hi kei hung chan thei kahi jeh chun. Amanu chunga jong chun i sopinu chunga avel vel in hiche YouTube mangcha in kipa thu kahin phong e. Chule hiche video hi hung ki upload ding hin na. Hung ki upload ding. Hiche hung ki upload ding le. Hiche YouTube ni ti mo. Paoboi Kuki Official. Okay. Paoboi Kuki Official ti YouTube a hi hung um ding hin hiche hi. Ave jousen subscribe na bolpeh utin video hi hung lut tah in na veu te ti chu kahin kitna nom hin tin. Chule avel vel in thilpha na bol chunga ken imacha pe ding kanei lou pon, hijongle kipa thu kasei chu hi jing in, Pathen in ajah jah in, Pathen in buhpeh hen lang. Chule hiche YouTube channel, nang YouTube channel jong hi Pathen in nang mapui jing hen lang, hung khangtou jing ta hen, chule mipi ho kinepna le maban a jong thilpha bol jom jing thei ding in Pathen in buhpeh ta hen ti chu kasei nom le ka taona hinte, kakipah e. Pao me, sei nom kit na. Ache ni mong mong conclusion bol nge na le. Kipa umin video apatna apatna ache chan, hoi hih jongle, vet kham kham le, bol thei kham kham le, Pathen in eimapui kham kham uva eibol nau chan jong hin tin, kisei bang in chun, tunia sponsor in bol nu Pathen phatthei boh teitei hen lang, tunia gift in potdoh u, hiche neh thei ho jong hi, Pathen mangcha hen lang, ane ding pan jong, kipana na, tahsan a lhagao lam anei theina dingin Pathen phatthei boh ta hen lang na. Isang hoi jong thajo ibol thei diuvin, sopite ho, nei support diu ka ngaisa mama jingin, hoitabang mi thil chunga thilpha bol ding deisah inei uva jongle, phat lam lou hileng, kijatu jing u hitin, isang hoi jong thajo hi gamsung uva hi hung kibol jing ding hin na, thei kham kham a kan bol jing ding hin, mi chu next video chan gei, khat le khat kimuto jing u te, ti chu, achaina kasei nom hin tin, video phat chomcha kibol chunga seikhel bolkhel ni hin jal a um a le vang kingaidam u te, chan chu hin tin abonchauvin damsel tau. Atam le jing in chi, nung ne ngai e.